dol rok kaham norok jotono no tini hingkai jeng Mahalaya Berai nai norok wansuk phana sudini tani mo blog rok phailia tam blog rok khaine de khailia hanai nai hingkai kisa busy ngai tongo haini bagai khailia norok no saikina rok no jotono kaisa kaisa video tabo hingke jeng thanglai nai khumngo yang hoi kanai khumngo thanglai nai tongo kisa naikna halchal rok bahai hingkai norok nai tongdi abo haikno jeng norok no tini first to last jeng Berai mani video norok no fungnai norok nai tongni jeng Berai tam like norok no video fungnai norok nai tongni bai eko camera bo sok ke tabo ke kenan 200D mark to demo only 200D guy tabuk thangor kisa reels doksan ma naigina waisbana reels sang yo en last light yo waisbana obo hairo khaya ko tini to try khane gna ta je khai jinis no khaine namula laibo heda dolok nai tongdi thangra na gota yang camera moto block arang na bage thik khai to nai toni do. A few minutes later. So finally guys ang tabuk bazar sopaikha Monday bazar ro ke tabo boron simi jeng thangnai khumlungo naigina khumlungo thangai busuk borok pang norok nai tongdi ani vlog no tabo ge jeng thangai tongo oro ko ekna amja tam pokon borok khor nei rok kumja tam borok no ni ko motor tere tam borok kom takla finally tabo ke sokhaikha khumlungo proxy kwrui asuk agi rokom ke borokam ho amro ini the first time or fayo so proxy kwrui asuk om se ekdom kwrui baksan ta ai tongni interfona Engka sokpaikha khumlungo iko naidi oro filo sokpaijak tabo hingkai tabo kisa photoshoot khaligena so nai don photoshoot ka tamsa photoshoot nge da bojo photoshoot kisa nai like khailegena no nai tongdi sono nai tongdi do bye final se mato sokpaikha mandeyo photoshoot kemani koyang tini jorte asuno noro nai tongdi tebo malaysia norway next video do guys ang tini normal sana nai tongo antani bagai vlog video ro dalia engkai ang vlog video ro dai amani karon onek kwangman tongo jang agi regular vlog video dawi tongo tauni bagai ang kasar dayang thanga angke obo haingkha je mane ani je mobile editing khlainani oma asap sombhob ya storage of python o anga hingkani mo 2GB RAM baisa ang editing khai tongo tai camera kisai tongo ei camera bo ekdom mane haniangai thanga ukulog ni bahke jani bo saimanliya waisa pro tiyok live phone theke ngkhana khai amuno ani tafono 1k ro subscriber pa ko khai video ro bo dajalia hingkeba balgoi tongkha tini simte sa start khaifinai hinai ang mane bkhau wan sukha tani baga pro khlaimalia khai eko ang afro mane video kisa khai tong mane hingkai ani nok ni nana thei thaka abuni bagai ang video rok khaiman liang thaka hingkai bkharok mane musmujunglia video khaina rok ekdom mane emotional hai thaka hingkai afro rok bo mane kisa thimani barang puisa rok nango haina bai kisa bokhor pressure khlainai ang mane video rok khayang thaka hingkai tobo short film rok khai tongo moasong rihino hingkai khailanya hingga kondok khailanya nek khayo khai ono isa no ko problem ne bagai ang video dalia nor sonor anna kaddi tabun simi ang try khainai je
kahamke mane video je weekly ang kaise video ri thangnai hinai jodi no every week ang duita ro video ri mang gar nai duita hai ka ba tinta ro ri mang gar nai to bang je mansa try khainai so no ro kai daki thang an channel subscribe khai di te 1k subscribe khai di o year ni bismo ang just ko na 1k subscribe karna hin wan to ka kai so no ro asno like khai di te share khai di an che